Qanorooq silassarlu naammasseriarmata uteqqippugut. Maannalu Danmarkimut attaveqassaagut. Tassa januaarimi kalaaleqatigut Danmarkimi najugallit oqalutsitut allagartaqalersinnaanerat atuutsinneqalerpoq. Tassa siulliit januaarip qaammataani allagartaqalerlutik. Taakku tusagaqarfiumaarpagut. Aamma aningaasaateqarfik nutaaq nunatsinni pilersinneqaqqammersoq Inuit Nunaat Fondimik taasaq sammilaassallutigu pulaartoqassaagut, isiginnaarluarisi. Maanna Danmarkimut attaveqassaagut GL Tolkimi pilersitsisoq Arnajaraq Joelsen attavigissallutigu. Haluu Arnajaraq. Hej. Hej. Tassa Arnajaraq illit GL Tolki pilersippat, taanna suua? Tassa suliffeqarfiuvugut marlunnik pingaarneq suliaqartuulluta. Siulleq pikkorissaasarpugut assigiinngitsutigut oqaluttunik ilinniarsimanngitsunik Danmarkimi. Taava aappaatigut oqaluttunik pilersuisarpugut. Kalaallit. Ja. Taava pikkorissaasarnitsinni una allagartartaartitsisinnaaneq anguniarnikuuarput, taavalu ukiut kingulliit naalersoq iluatsinnikuullugu, taamaammat eksamenertitsigatta allagartartaarpugut, allagartartaartitsivugut uani januaarimi. Torrak. Soormita pisariaqarsorisimaviuk pilersitsinissat? Tassa Danmarkimi maani nalinginnaannginnami oqalutseqartarneq. Soorlu nunatsinni oqalutseqartartut nalinginnaasumik. Taava Danmarkimi atugaannginnami iluamik. Taavalu oqalutsit pikkorissarfissaqarneq ajorlutik, nutaanik paasitissanik ujarlerfissaqarpiaratik. Taamaammat una projekti aallartisarnikuuarput tamanna angorusullugu. Soqutigineqarluarpami? Ja, soqutigineqarluartorujussuupput pikkorissaasarnigut tamarmik. Ukua qanoq ukua amerlatigisut allagartartaartut? Ukua naammassisut eksamenerusunnikuusut arfineq-marluk. Torrak. Taakku allagartaat sumut atorneqarsinnaassapput taava? Tassa takutissinnaanngorpaat piginnaasaqarlutik, eksamernikuullutik, tamakkuninnga sulialinnik akuerisaasumik naammassinikuullutik naalagaaffiup akuerisaaninngaanniit. Taava aamma soorlu qanoq, akissarsiassanik isumaqatiginninniassagunik aamma taava allagartaat atorlugu ima oqalussinnaapput, allagartaqarpunga. Alutornaq. Arnajaraq, qanoq sivisutigisumik pikkorissarpat? Ukiup ataatsip ingerlanerani unnukkoortarlutik, 50 timer missaaniipput tamarmik katillugit, imaaliortarnikuupput sisamanngornikkut naapittarlutik, internettikkut, onlinekkut. Alutornaq. Tassa una pikkorissarneq naalagaaffimmit akuerisaavoq, qanoq ippa taamatut akuerisaalluni? Tassa anguniarnikuullugu aallaqqaataaniilli takorloornikuullugu misissuereerluni angugatsigu nuannaaqaagut soorunami assut. Taava aamma nuannaaqaagut taakkua naammassisut allagartassaanik tuninnikuugatsigit. Ukumi allagartartaaqataasunik arlaat suliffittaarnersoq paasisaqarfigiviuk? Nalunngilara ilai suliffeqareersut. Ilai uatsinnut sulisarput. Ilai namminersortuupput. Tassa ilissinni sulisartut tassa imaapput immaqa kommuni ataani nutserisutut kalaaleqatitsinnut imaluunniit nakorsiartoqaraangat taamatut sulisarput ilai? Ja, tassa bestillertittarpugut, tolki perujuuvugut, atorfissaqartitsisut, ja, uatsinnut saaffiginnittarput bestillerillutik. Taava aalajangersimasumik pilersuisuuvugut ukua VISO-enhedenikkut. Taakkua Socialstyrelsen ataaniittut meeqqanik, kalaallinik, ilaqutariinnillu taakkua immikkut suliaqartut. Taakkua aamma oqalutsissaannik pilersortarpagut. Taakkua sullittorujussuusarpagut. Arnajaraq, siunissaq eqqarsaatigalugu suna illit angorusuppiuk? Tassa una pikkorissaasarneq, qanoq ukiut pingasuinnarni aningaasalersorneqarnikuugami. Taava taanna ingerlatiinnarnissaa anguniarusunnarpoq. Kisianni soorunami aqqut allamut kaammisariaqassooq una aningaasalersortinneq naalagaaffimminngaanneersuugami. Arlaannut ingerlateqqikkusunnarpoq. Tassa misissuivugut. Taava aamma soorunami oqalutsilersuineq ingerlakkusunnarpoq assut. Kisianni qanoq issanerpoq marked apeqqutaanga. Arnaaq Joelsen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ingerlalluarnissassinnillu kissaappassi. Aa, qujanarsuaq, uagut qujanaq. Tassuugu GL12-imi allagartartaartumik attaveqassaagut. Maanna Danmarkimut attaveqaqqissaagut, attavigissavarput januaarip qaammataani nutserisutut allagartartaartoq Aarnajaaq Motzfeldt. Hallo. Hej. Pilluarit allagartartaarninni. Qujanarujussuaq. Aarnajaaq, soormita GL12-imi pikkorissaqataanissanut aalajangersimavit? Siornatigut nutserinissamut eqqarsaateqartarsimagama. Taava kisianni ukua, qanormaanna, fagterminologi tamakkua nalornissitigisarakkit, kalaallisut qanoq nutsernissaa. Taava taakkua ilikkaqqaarusullugit. Tassa imaappoq oqaatsit aalajangersimasut, sumiiffinni soorlu kommunit ataaniippat suut oqaatsit atorneqartarnersut, taakku ilikkaqqaarusussimavatit. Ja. Ilinniarnissami qanoq ingerlasimava? Nuanneqaaq, sisamanngornikkut ualikkut naapittaratta halvanden timeinnaq. Taava aallaqqaammut itseernariarluta onlinekkut ingerlagami. Taava ilikkariartuaarnermut nuannersiartuaarluni oqarnissaq ima qanormaanna. Oqaaseqarnersoq itseernarpallaarunnaarluni. Nuann. Tassa immissinnut ilisarisimaqatigeerralualerlusi taamannak. Ja. Ja. Tassa ima arlariikkatta tassami Danmark tamaat onlinekkut ingerlagami. Taava naaperiaannaannatta taava kisimi tassunga onlinekkut naapittarluta. Taava assersuutigalugu aalajangersimasumik atuakkanik atugaqarlusi, naapittarpusi sisamanngornikkut. Taamannak. Ja, atuakkanik aalajangersimasumik peqarpugut. Taava ilaanni aamma saniatigut takkuttoqartarluni taavalu oplæggeqartarluta ilaanni. Tassa saqqummiisarlusi. Arnajaas- Uagiinngitsoq avata, allanit, ja. Arnajaaq, suut pingaarnertut illit ilikkarpigit? Ukua oqaluttaanermi periaatsit, assigiinngitsut, suna pingaarnersut, soorlu sini aamma pingaartorujussuuvoq, qarasut sulisorujussuusarami. Atisat neutraliinissaat tamakkuukujuit. Taavalu tassami oqaluttaagaanni neutraliinissaq. Taava pingaartorujussuuvoq aamma oqaatiginissaa imaat nipangersimasuussuseqarnermik peqaratta. Ja. Arnajaaq, allagartat sumut atussamaarpiuk? Oqaluttaasut tassa aallartereernikuugama, aasarli. Taava tassa massakkut atorujoorpara, atuarnini saniatigut. Qanoq ilinnut isumaqarpa kalaaliullutit taamatut Danmarkimi allagartaqalernerit atulereerlugulu? Nuanneqaaq aamma, una pingaartissimagakku, ikiuerusunnera, kalaallit maani Danmarkimiitinnut. Iluamik paasisinnaaniassagamikkit suna pineqarnersoq. Ornittagaat assigiinngitsut pillugit. Tassa atorluarneqartarpusi taamatut oqaatigisinnaavat nalilerlugu aamma. Ja, aamma amigaataarpaleqaat kalaallit oqaluttaasut. Qanormi qisuariartoqartarpa tassa oqaluttaaleraangavit kalaaleqatitsinninngaanniit? Suli taanna iluamik ima iserfiginngilara ukua saagit ingerlannikuusakka sakkortulaartigigamik. Nå, aappi. Aarnajaaq Motzfeldt, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, ingerlalluarnissassinnilu kissaappassi. Qujanarlu peqataasinnaagama. Uagut tassuugu allarluinnarmik saassaagut, tassa aningaasaateqarfik nutaaq sammissagatsigu. Inuit Nunaat Fonden maani nunatsinni sulisusarsaavallaanngilaq. Tamanna pillugu Ivalu Adolfsen Arnfjord pulaartoqarpoq. Ivalu, tikilluarit. Qujanaq. Ivalu, siullermik nassuiarsinnaaviuk Inuit Nunaat Fondi suunersoq? Inuit Nunaat Fondi naggueqatigiit Kalaallit Nunaat, Canada, Alaskamilu inuit aningaasaateqarfigivaat. Taanna 23-mi aallarnisarneqarnikuuvoq. Assigiinngitsunik siunertaqarpoq. Illit tassani qanoq inissisimavit? Uanga siunnersortaavunga, nunani taakkunani, soorlu Alaskami inuit marluk siunnersortaapput, Canadami nunatsinnilu. Taava uanga amaasa peqatigalugu siunnersortaavunga. Torrak. Nalunngiliuk sooq pilersinneqarnikuunersoq? Naggueqatigiit uagut inuit naleqartitagut eqqartorneqarsimagamik. Immaqa amaasa eqqartornerulaarsinnaavaa 23-mi, tassami Alaskami naapeqqaarsimapput, suliniutit assigiinngitsut eqqartorneqarlutik. Taava aamma Islandimi naapipput. Taamaammat una aningaasaateqarfik nutaavoq. Tamatsinnut, aatsaat tassa aamma ilinnialeruttorparput qanoq suleriuseqassanerluta. Pissanganaq. Oqaatigisinnaavara amaasa attavigiumaaratsigu. Oqaloqatigereerukku. Ja. Tassani Inuit Nunaat Fondini tassa suna anguniartarpaat? Tassa avitseqatigiinnerunissaq taavalu piorsarsimassutsikkut kingornussagut, nukittorsarneqarnissaat, aallunneqarnerinissaat, oqaatsit annaangajassimasagut, tassami naggueqatitta annaanerunikuugamikku taava nunatsinni aamma soorlu taakkunani inuit akunnitsinni, naleqartitat toqqammavigineqartut aamma nittartakkamik atuarneqarsinnaasut nukittorsarneqarnissaat siunertaavoq, tamaasa eqqaanngikkaluarlugit. Soorlu taakku massakkut eqqaasinnaavakka. Taava suut taperneqartarpa tassa eqqaallatsiarpat piorsarsimassutsit tunngasut immaqa suliniuteqaraanni. Ja. Imaluunniit oqaatsit tunngasut. Tassami tapiissuteqarnikkut soorlu qinnuteqartoqarsinnaavoq assigiinngitsut programmit, taava aamma tassa taakku suli inerisaruttorput. Assersuutigalugu soorlu naggueqatigut Alaska Canadamiittut eqqartorpaat soorlu piniartut imaluunniit oqaatsinik taakku suli annertunerusumik, uanga takorloorsinnaavara soorlu uagut kingornussagut, annaangajassimasagut, naleqartitagut assigiinngitsut uterteqqinnissaannut, tamakkiisumik soorlu oqaatigisinnaavara. Ja. Taakkua ingerlanneqarnerani qinnuteqarsinnaasassapput. Ja. Inuit isaanniit suliniut qanoq pingaaruteqartigiva? Siorna peqataaleqqaarama, Vivi Woldip aperivaanga. Vivi Wold aamma peqataanikuugami aallaqqaataaniilli. Siunnersortinngorusunnerlunga aperigaminga. Taava annertunerusumik suni imaqarnersoq, aat ilinnialerpara tassani. Kisianni soorlu uanga inooriaasitsinnik attuumassuteqartut sinaakkutit sungiusimasagut, nunaqqatigiittut immaqa oqaasertalerneqarpallaarneq ajortut tunngaviginerillugit soorlu uagut ilusilersukkagut uagut aalajangersukkatsinnik suleriuseqarneq. Soorlu qinnuteqariaaserluni immaqa aamma qeratannginnerusoq. Taakku assersuutaasinnaapput. Ja. qanormaa aperi. Qanoq pingaaruteqartiginersoq. Ja, tassa uanga takorloorpara soorlu. Peqatigeeqqaaratta taanna siorna, taakku siunnersortit, taakku nunaneersut, taavalu allat aamma atorfeqartitaasut sisamat, sisamanngornikuupput, tassani kujataaneeqatigiikkatta sapaatip akunnera Igaliku Nanortalillu Qaqortorlu uunartulialaarlutalu. Taakku suleriaassissatsinnik inuttullu aamma naapinnissaq pingaaruteqarami. Taava sapaatip akunnera peqatigiinnitsinni nuannisarsuarsuaratta pilluarsuarluta, taannaannarluunniit peqatigeriaaserput uaguilluta, taannaannarluunniit soorlu toqqissisimanarami taava aamma nalunagu amigaatigisimallugu taakku naggueqatigut peqatigisarnissaat. Taava aallaqqikkatta angerlaqqilluta unganerujussuarmik misigivara. Soorlu uanga taannartaannaaluunniit peqatigiinnerput ima pingaartorujussuartut toqqammavittut oqaatigisinnaavara. Tassa tamakkiisumik una suliffigivit, atorfigivit? Naamik, ukiumut soorlu ataatsimiittarpugut nittartakkatigut, taava eqqartuisarluta. Soorlu qinnuteqartoqarsimagaangat atorfeqartuusut, taakku akisussaaffigivara uagut taava siunnersortit. Nunatsinni suut peqatigiiffiit naleqartitanut qaninnersut piukkunnarnersullu soorlu naluna oqaatigisinnaasarpagut, taava eqqartueqatigiittarpugut aningaasaateqarfiup suleriusaa imaluunniit naleqartitaanut attuumassutilinnik ataatsimiittarpugut. Taava tassa suliffiup avataatigut suliaavoq, tassami suliassaavoq. Ja, taava apeqqutaalluni aamma tassani atorfeqartitaanerluni, tamakkiisumik imaluunniit ilaatiguinnaq. Torrak paasisaqarnaq. Tassuugu sammisamiiginnarluta Messengerikkut attavigissavarput. Ivalup siunnersuisoqataa Amaasa Olsen. Maanna Ivalup suleqataa Amaasa Olsen attavigaarput. Haluu Amaasa. Haluu. Amaasa, Inuit Nunaat Fondi nunatsinnut qanoq iluaquteqassava? Tassa assigiinngitsunik eqqarsaatinik iluaquteqartorujussuusinnaavoq, immaqa urini, ja, immaqa iluaqutaasuni organisationini immaqaluunniit privatini suliffeqarfiit urini aamma tunisinnaallugit taavalu inuit immaqa, ja, urini aamma tunisinnaallugit immaqa suleqartartunik, ja, Inuit Nunaat Fondi patii tunngatillugu iluanni. Amaasa, maani fondi suliniarnera arlaatigut unammillernartoqarpa? Ja, immaqa unammillalaarnikuuvoq, immaqa aallarteqqaaratsigu, immaqa toqqarnikuugatsigu immaqa sivisuumik sulereqqaarnarlugu immaqa fondi qanoq ingerlassanersoq. Soorlu imaanna aallartiinnarnata ingerlaannaq urini tunisiniaalulluta, kisianni ukiut pingasut ingerlanerani paasiniarnialullugu, okay, suna uagutsinnut pingaaruteqarpa, qanoq ikiuisinnaavugut immaqa iluaqutaasinnaasunut, taavalu aamma soorlu pingaaruteqarnikuulluni, immaqa taakkua uuri tunniussagut soorlu iluaqutaasarluni nunatsinnut inoqatitsinnullu, soorlu tunisiniarutta urini immaqa privat organisationimik taava inuit ledet organisationiussassaq soorlu aamma eqqartornikuuarput. Soorlu aqutsisut immaqaluunniit imaattoq iluaniittut, porti iluaniittut, imaattoqartarluni, inoqartarluni, inunnik aqunneqartartunik, taavalu inuit værdiat tunngatillugu suliaqartartuni. Taava siusissumik eqqartornikuuarput suna pingaarutiginerput tassuma tunngatillugu. Kikkut qinnuteqarsinnaappat? Ja, tassa immaqa ammasorujussuuvoq qinnuteqarsinnaasunut. Taavalu qinnuteqarnermut processia aamma imaattuuallaarnani qanoq taasarpaat kalaallisut. Kisianni bureaukratiskiuallaarnani taamatut. Soorlu qinnuteqarniaruit taava periarfissaqarput aamma qinnuteqarsinnaalluta allatut imaattuinnaanani, qanormaa. Ilaatigut soorlu fondini qinnuteqarniaraangat taava assigiinngitsorpassuarnik immersugassaqartarlunilu pisinnaasarami kisianni uagut Inuit Nunaat Fondimi eqqartornikuugatsigu, ilaatigut ajornalaarsinnaasartut taakkua bureaukratiskit ingerlaffigalugit qinnuteqarneq taava immaqa ammatinnialunnikuuarput, ja, ajornarpallaartinnagu qinnuteqarnissaq. Taava, ja. Tassa pappialarsornerujussuunani taamannak. Ii, tassa taamatut. Taava ammanerulaarsinnaalluni taamatut. Periarfissaqarnerusinnaallutik inuit qinnuteqarnissaat. Qaqugukkummi qinnuteqartoqarsinnaasarpa? Ja, tassa qanittumi aatsaat qinnuteqarnermut aallartippajaarput, soorlu sivisunikuugami immaqa aallartitsinermut aatsaat massakkut qinnuteqarnermut ingerlanissaa. Kisianni ukiut ingerlanerini ammarnerujartussaaq, ja, qinnuteqarfiit periarfissat assigiinngitsut. Taava takuneqarsinnaapput immaqa nittartakkatsinni inuitnunaatfond.org immaqaluunniit Facebookikkut Instagramikkulluunniit aamma ikkussuisarpugut periarfissaqalaaraanni qinnuteqarnissamut. Taava tassani aamma malinnaariannaasarpoq. Amaasa uani illit siunnersortit suleqataanissannut suna qilanaarinerpaaviuk? Tassa uannut immaqa iluaqutiginerpaanikuusara Inuit Nunaat Fondimi sulillunga, inuit inoqaterput alla Alaskaminngaanneersut, Canadaminngaanneersoq aamma suleqatigisinnaallugit immaqa ilikkarfigisinnaallugit qanoq, ja, immaqa qanoq Canadami Alaskamillu ingerlatsisarnersut, taavalu aamma suleqatigiinnerusinnaallutik taamatut. Immaqa Kalaallit Nunaannaanniinnani taavalu aamma Danmarkiinnaanani immaqaluunniit Europa. Tassuungatigut sulinerusaratta maani Kalaallit Nunaanni ingammik fondi tunngatillugu taava tassuungaarnerusarami, Nordic landiminngaanniit kisianni taava periarfissaqarnerulluta inoqaterput suleqatigiinnissaa Alaskami Canadamillu taanna uanga, ja, iluarersuarnikuuara taamatut ingerlanera. Amaasa, Inuit Nunaat Fondi ukiuni tulliuttuni angusassaq eqqarsaatigalugit qanoq neriuuteqarpit? Ja, tassa ukiut ingerlanerini massakkut ingerlaannaq advice boardeqarluta, taava marlunnik peqartarluni Alaskami, marluk Canadami, marluk nunatsinninngaanneersut. Taava allanngortarlunilu ukiut ingerlanerini. Taava, ja, immaqa nammineq immaqa ungasippallaanngitsumik aamma unittussaavunga allamillu nassaarluta nunatsinni iluani repræsenterisinnaasumik. Taanna pissanganalaarpoq taavalu aamma nassarnerusinnaanissarput nunatsinni fondimi uani tunniussisinnaasatsinni. Massakkut immaqa allatunerulaaq ingerlasarami Alaskami Canadamilu privat fondeqarnerusarlutik. Kisianni uagut nunatsinni immaqa Oori Fondillu immaqa soorlu public organisationiminngaanniit ingerlanerusarami taava neriuppunga ukiut ingerlanerini immaqa privatiminngaanniit fondimut oorinninnissaq nunatsinni periarfissaqarnerulissasoq. Taavalu aamma ikiornerusinnaallugit immaqa, ja, immaqa inuit partiini, taavalu aamma Inuit-led organisationimi aamma, ja, periarfissaqarnerulernissaa nunatsinni. Amaasa Olsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, imaallammi aamma paasisaqarlualaarpugut. Ja, qujanaq ilissilu. Uagut tassuugu naggasiissaagut. Sammisagut alutornaq. Ivalu isiginnaartutta eqqartukkagut qanimut malinnaavigerusukkunikku soqutiginnilerlutillu. Taava qanoq iliussappat? Siullermik nittartagaq misissuataarsinnaavaat, inuitnunaatfond.org. Tassani tuluttut inuttitut kalaallisullu periarfissaavoq misissorneqarnissaa. Kalaallisut nutserneqarnera iluarsilaagassaqalaarpoq kisianni tamaat atuarneqalereersinnaavoq. Taavalu taakku amaasa eqqaasaanni Instagramimilu Facebookimilu saqqummiupput. Aamma saaffigisinnaavatsigut arlaannik apeqqutissaqarani. Torrak. Yes. Ivalu qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagakkit, nuanneraluaannarpoq. Ingerlalluarnissassinut kissaappassuk. Qujan. Uagut sisamanngorpat allamik sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.